Minu üles on Rauno Kald. Lugu selline, et kaotus tuli, aga võtta see mäng oma sõnadega kokku. Noh, kuidas võtta, raske ilm oli täna mõlema võistkonna jaoks, ega see midagi kerget kellelgi ei olnud. Raske väljak on ka siuke kuiv, et pall jäi kinni tihti lugu, aga võitluslik ja ütleme nii, et kogemused täna võitsid natukene, et Rakverel võib-olla jääb natuke lõpus selles mõttes, et meil jääb endal nagu kogemustes puudu nagu nii-öelda kaitseliinis ja et natuke tarkust mängu tempo maha võtta veel ja et kui 1-0 ees oleme ja et aga kuitidele au, et noh, vähemalt võitsime lõpuni, kui isegi 2-1 taga ikka ja andsime endast kõik, et ei ole midagi halba öelda nagu. Sa ise oled vilistanud Premium liigast, kuidas mängijana see seis on, kuidas see hind, et mis tase on? Me küll ristiti seda mängu ajaloo halvimaks mänguks, sest vaadates tabelit siis kaks kõige tagumist meeskonda, kes ei ole suutnud ei väravaid lüüa, on ka endale palju sisse lasknud, aga sinu arvamus tänasest mängust just nii-öelda uue mehena. Aga ei, selles mõttes, et ma ütlen, tase on väga hea selles mõttes, ega siin ju lõpus atsidega neil ei ole ju kellegil väga siukest suurt, üks-kaks suurt kaots on, ega neil rohkem hooaja peal ei ole, et ebaõnn on vähe rohkem olnud kui nagu õnne, et ma arvan, et mõlemad satsid ju väga võrdsed mängijad ka tippudega, et võib-olla see nibin-nabin jäävad pall valdamises alla, aga selles mõttes, et ei ole väga hullu ja tegelikult tase oli täna hea, palli tempo oli kiire ja vähemalt väljakul tundus. Ja Osamkov tegi täitsa korraliku mängu? Ei, kohtuniku saa süüdistada, selle peale öeldakse. Kohtuniku saa süüdistada. Ise teed eksimuses, siis ise oled süüdi selles, ega siin keegi teine ei ole süüdi. Aga tähtsule kommentaaridest edu! Edu teile!